Guys, may bunta sa inyo dyan na guys. Natulog isa pan guys. Sa makilala guys. Magpalit ko uban guys. Yung sabon guys. Dito sa pan guys. Sa pharmacy guys. Dito nagpalit uban guys. Sabon guys. Para guys, pharmacy guys. Nasa kong likod guys. Hindi ko kapalit sabon ganyan guys. Sige guys, utulog ko guys. Kaya nanawag na sila guys. Hindi daw ko makita daw.